mistakes haunt us, but do they really daunt us? Your tongue can be sharp, cut me close to the heart, but we can master the art. And the thing is that these scars are scary, but they are just some old scars. We should never be afraid of them. You and I know when we are too far apart, everything just falls apart. So I just close my eyes and dream about our kids and how they're running around. Won't you come and lay down next to me? Close your eyes and we'll be free. I'll keep my head. Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo no nosso canal, mais um vlog no nosso cantinho. Como vocês viram aí no início do vídeo, já iniciei catando um feijãozinho, que eu vou colocar esse feijão para cozinhar agora. Tô fazendo almoço, já coloquei roupa para lavar também, para adiantar o meu lado. Fui levar então para a escola hoje, não teve aula para ele, então ele tá em casa. Vou mostrar para vocês um pouco da minha rotina aqui de organização e limpeza. Vou fazer uma faxina na sala e vou levar vocês para me acompanhar nesse dia. Espero que vocês gostem do vídeo. Se você é novo por aqui, veio pelo conteúdo, seja muito bem-vindo. Não vai embora sem se inscrever no canal. Deixe seu like também, que é muito importante para a divulgação do vídeo e do canal, para o nosso cantinho crescer cada vez mais e alcançar gente nova. E é isso, gente. Vamos lá me acompanhar para mais um vídeo, dar início a mais uma rotina do meu dia. Won't you come and lay down next to me? Close your eyes and we'll be free. I can't see the point of pointing fingers. Come on, let's rejoice of what will come. I have made the choice of thinking bigger. 'Cause you are all that I need. You are all that so I just close my eyes and dream about our kids and how they're running around. Won't you come and lay down next to me? Close your eyes and we'll be free. Pós-almoço por aqui, tava dando um jeitinho aqui no sofá, que meu sofá tá muito sujo. Fui tentar fazer uma misturinha, né, pra ver se melhorava. Deu uma melhorada, gente. Porém, eu preciso de uma empresa especializada para limpar meus estofados, porque tá muito sujo. Como eu moro em sítio, gente, é inevitável a casa parar limpa e o sofá também. Os estofados, querendo ou não, eles ajuntam poeira, ajuntam grude. E eu preciso achar uma empresa, gente, para lavar pelo menos o sofá. Mas aqui onde eu moro é muito complicado achar essas coisas, porque eu moro em sítio. E aqui na minha cidade, gente, é cidade pequena. Nem todo mundo trabalha com essas coisas, então é complicado. Mas eu vou tentar achar uma empresa, pelo menos, para lavar meu sofá, que tá muito sujo, gente. Muito sujo mesmo. Dá até vergonha mostrar para vocês, mas é a realidade aqui de uma pessoa que mora no sítio. Vou começar a faxina agora aqui na sala, que tá precisando. Minha sala tá muito suja, gente, é a realidade mesmo. Eu passei mais de uma semana sem mexer aqui na sala, por conta da correria, daí tô indo pra escola, não conseguia fazer minhas coisas todas de uma vez. Também passei um tempinho aí que eu não queria fazer nada, gente, porque eu tava desanimada. Nem sempre a gente tá bem e tá tudo certo. Hoje eu vou limpar, vou deixar tudo limpinho, então não me julguem, porque essa é a realidade, dona de casa, e meu chão tá tão sujo, gente. Vou tirar a cortina pra lavar, vou jogar água em tudo e vou levar vocês pra me acompanhar. Eu espero que te sirva de motivação, porque eu acredito que vai te motivar muito, porque tem muita coisa pra fazer por aqui e eu vou jogar água em tudo.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end, but still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. I lost my ways, no words to say. You're on my mind, and time flies by. I'm cutting down the wires, I'm feeling kinda tired. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late, I can't undo my mistakes. The time's run out and I'm left standing wet here in the rain. The same cloud hanging over my head. God, I wish you were here to save me from myself. It feels the same. The days goes on, but that's okay. Why can't you stay right here with, I said right here with me. I'm cutting down the wires, I know I'm looking tired. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late, I can't undo my mistakes. The time's run out and I'm left standing wet here in the rain. The same cloud hanging over my head. God, I wish
Faxina concluída por aqui. Coloquei o tapetinho limpo, lavei todo o chão. Tiramos até o sofá lá pra fora, né, pra ele dar uma respirada. E também pra lavar de baixo, que tava bem sujo. Limpei aqui as mesinhas, ó. Tá bem limpinha, que tava só o grude. Coloquei a mantinha limpa e as capinhas de almofada. Tirei a cortina pra lavar. Ainda vou colocar pra bater. Depois eu coloco aqui, que ela vai estar quase seca. Aí eu já termino de bater ela e já coloco aqui. Limpei a janela por dentro e por fora. E foi isso, ó, gente. Chão limpinho. Olha que maravilha. Nem parece o que iniciamos o vídeo, né? Só o rejunto que tá faltando fazer uma limpeza. Mas eu vou fazer essa limpeza pesada de rejunto depois. Foi isso, ó, gente. Tudo limpinho, tudo organizado, cheirosinho. Limpei até o teto, ó, como vocês viram. Falta comprar os LEDs que queimaram. E também limpei aqui, ó, a prateleira e a minha TV. Tudo limpinho. The same cloud hanging over my head. God, I wish you were here to save me from myself. You know it's true. You know it's true. I keep thinking about you. Tô aqui colocando a cortina pra lavar e ela tava precisando mesmo ser lavada. Olha como ela tá encardida. Vou deixar ela de molho aqui, no modo roupa branca, pra ela ir clareando, que ela tá muito manchadinha. Vou deixar aqui, ó, de molho no Vênus. Vou colocar também o amaciante, deixar ela bem cheirosinha. E vou pedir pro meu marido colocar no lugar, por conta que a gente não pode dormir sem cortina, né? Que aqui as janelas são de vidro. Aí eu vou colocar o amaciante e vou colocar ela pra rodar. Quando eu tô gravando, a hora não passa, gente, a hora voa. Comecei, né, gravando... Era 9 horas da manhã, se eu não me engano. Agora já é 6 da noite. Passei muito tempo limpando aqui a sala já tá toda limpinha e organizada. E também fui lavar o meu terraço, por isso eu demorei mais. Aí aproveitei e já estendi roupa agora no escuro mesmo. Não gravei pra vocês. E também não mostrei lavando o terraço, porque meu celular tava descarregado. Inclusive, eu vou colocar ele pra carregar um pouquinho pra poder gravar uma organização aqui na cozinha. Que amanhã eu pretendo sair com o Heitor pra levar ele pra tomar banho de piscina. Qualquer coisa eu continuo esse vídeo amanhã, né? Caso eu não consiga concluir hoje. Mas tô pensando em dar uma geralzinha aqui na cozinha pra amanhã não ter tanta coisa pra fazer, já que eu vou sair. E o que eu for fazendo por aqui, gente, eu vou mostrando pra vocês. Hoje foi bem corrido. Eu tive que levar ele pra escola e voltei porque não teve aula. Acabou me atrasando muito. Inclusive, ele tá dormindo agora pra me aperrear à noite. Mas, enfim, vou ver se eu consigo gravar um pouco da organização aqui da cozinha pra vocês. We keep on telling lies. That is how we stay alive. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Two different minds telling lies. That's how we stay alive. At least we try to survive.
to hide. Two different minds, telling lies. That's how we stay alive. That's how we stay alive. Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlace, slow and easy. And I can reach you from a distance. I can, so beautiful. I can hear you within the silence. Ooh, we will dance away the gloomy days right here. We are silver line, one of a kind, you and me. Stay close when it rains. Let me keep parts of you. Hand in hand is how we sleep every night. And I will watch you, breath after breath. Hold on, so beautiful. And if you fall, I will catch you. Ooh, we will dance away the gloomy days right here. We are silver line, one of a kind, you and me. We will dance away the gloomy days right here. We are silver line, one of a kind, you and me. And I can reach you from a distance. I can, so beautiful. I can hear you within the silence. Ooh. Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Aproveitei que eu tava limpando aqui a cozinha e já peguei aqui na minha geladeira, eu fiz aquela limpeza. Tinha faltado energia, eu aproveitei, né, pra limpar, que tava toda suja de carne. Uma carne que eu tinha aqui descongelou e melou tudo. Mas eu já fiz aquela limpeza, ó. Não tirei essa pecinha pra lavar, gente, porque eu não consegui.
mas eu tirei as pecinhas, ó, daqui. Meu marido já encheu para fazer gelo. E essa parte aqui também eu tirei para lavar. Aí agora o congelador tá bem limpinho, ó. Nem parece o congelador de antes. Bem limpinho mesmo. I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in